Suratu Sharh. Sharh mani melon, kúlon. Hédayotolla Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor sinare kúli dil de híyanor zikir loi sura ibá cúru óiye. Ibá añctho ayat ola uggúa Mokki sura ar sura ókkolor silsilat maze 94 nomborot. Sura ibát maze Allah taalaye híbar nobi sallallahu alaihi wasallamore dil de kessú bokcíc ókkolore zikir gorí, bec gorí cúkuriya gorar uore dil lagabaiye. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. ألم نشرح لك صدرك. Aññí tuáñr sina kúli diyí noné, yáni hók adde batel sinar hédayot gole fan gorí diyí. ووضعنا عنك وزرك. Ar tuáñttu tuáñr fuñzá lamai diyí, yáni nobuwotor zimmadarir fuñzáre fatol gorí diyé. الذي أنقض ظهرك. Ziyáne tuáñr fit zúfaiye, yáni ze zimmadarigán bicí dhoóñr accíl. ورفعنا لك ذكرك. Ar tuáñr zikíroré usol goijjí, yáni Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor mortobare baráiye, híbare ahéri foigambor banaiyé, afzol foigambor banaiyé, ar ummotor hár zonor muke muke híbar yad ófan goijjé. فإن مع العسر يسرا. Bas, hámaha muckilor fúañti asani. إن مع العسر يسرا. Becók, muckilor fúañti asani. فإذا فرغت فانصب. Tóile zehón tuñí azur óiyo, tói uçó, yáni dawot, toblig ar defayi hamottú fáreg óile ek súir sáñte ebadot goró. وإلى ربك فارغب. Ar tuáñr Robor uzu dil lago, yáni hár sizot híbare dóri táki jonnotor acá rakó.